Okay. So today we discuss about this first very simple model. A model for a typical star, normal star, the star which we observe in the sky. एउटा एकदमै नर्मल स्टारको कुराकानी गरौँ र त्यसमा कति कम्प्लेक्सिटी आउँछ त्यो कम्प्लेक्सिटीलाई हेरौँ आज त्यो कम्प्लेक्सिटीलाई वन बाई वन हामीले डिल गर्नुपर्छ पछि है डेन्सिटी अब स्टारको सेन्टर रिजनमा जति डेन्सिटी हुन्छ सर्फेसमा हुँदैन फरक हुन्छ डेन्सिटी है डेन्सिटी डिक्रिजेस नर्मली बट what are the trends, what are the profile for density, how density decreases, कसरी डिक्रिज हुन्छ लिनियरली डिक्रिज हुन्छ कि पोलिनोमियली हुन्छ कि अथवा अर्कै खालको एक्सपोनेन्शियल डिके हुन्छ कि अथवा कहीं इन्क्रिज हुने कहीं डिक्रिज हुने हुन्छ कि सो we don't know exactly but we have to make a model but now we know very well what sort of things are there inside the stars. There are different kinds of star. In the next class we will classify star. स्टारलाई डिफ्रेन्ट क्याटेगोरीमा क्लासिफाई गरेको छ त्यो क्लासिफिकेसन स्किम चाहिँ फिजिक्सले एक्सप्लेन गरेको स्किमबाट छ त्यसमा हामी स्टेलर स्पेक्ट्राको कुराकानी गर्छौँ इन्ट्रेस्टिङ कुराहरू दुईटा क्लासमा हामी गर्छौँ ओके टुडे आई विल कन्टिन्यू वाट वी हेभ डन बिफोर हाइड्रोस्ट्याटिक इक्विलिब्रियम लास्ट टाइम हामीले डिस्कस गरेका थियौँ दुईटा कुरा हामी डिस्कस गर्छौँ So last time, in the last two classes, we discussed about the pressure exerted by the gases as well as radiation. So this is first term is for non-degenerate gases, next two term is for degenerate gases. But these are for the gases. Gases are electron gas, they are electron gas. So if electron is non-relativistic, so this second term we had derived. This is for relativistic electron. So both are degenerate gas, degenerate electron gas. This is particle, degenerate gases, non-interacting particle. So they do not show quantum mechanical effect, but these two gases, they show quantum mechanical effect. This we derived from very generalized case. For example, we have assumed isotropy, we have assumed black body radiation, the gases behaves as a black body throughout the star. So in this way we found that the radiation pressure is independent of density. Here you see this is radiation constant, density is not here. Also here temperature is lacking here. So these two terms are independent of temperature. This term depends on temperature. So this term depends on both density and temperature. यो हामीले अगाडि डिस्कस गरेका थियौँ त्यसपछिको नेक्स्ट क्लासमा हामीले हाइड्रोस्ट्याटिक इक्विलिब्रियम डेराइभ गर्यौं pressure gradient. So this expression is for pressure. So this is for pressure gradient. भनेको ग्रेभिटी फोर्सले ग्रेभिटीले एक्सर्ट गर्ने प्रेसरलाई ग्यासेसहरु र रेडिएसनहरुले एक्सर्ट गर्ने प्रेसर ब्यालेन्स गर्नु पर्यो हरेक ठाउँमा है त्यही ब्यालेन्सिङ कन्डिसन चाहिँ यो हो नत्र भने त स्टार सर्भाइभ हुँदैन ग्रेभिटीले विन भयो भने ग्रेभिटी रन भयो भने ग्रेभिटीले डोमिनेट गर्यो भने स्टार क्रस हुन्छ ग्रेभिटेसनल कोल्याप्स हुन्छ त्यस्तै ग्यासेसहरुले डोमिनेट गर्यो भने ग्रेभिटीले डोमिनेट गर्यो भने स्टार चाहिँ स्टार एक्सपान्ड हुन्छ अथवा स्टार स्वेल हुन्छ सुन्निन्छ ठुलो हुँदै जान्छ है भित्रको प्रेसर बढ्ता भयो भने ग्रेभिटीले त्यसलाई ब्यालेन्स गर्न सकेन भने सो दिस इज द कन्डिसन फर इक्विलिब्रियम अनि हामीले के गर्यौं भने यो प्रेसरको डिफरेन्ट टर्महरु फर्स्ट टर्म लियौं यहाँ राख्यौं डिफरेन्शिएट गर्यौं डिफरेन्शियल इक्वेसन लेख्यौं सेकेन्ड टर्म लियौं सेकेन्ड टर्म पनि प्रेसर हो दिस इज नन डिजेनेरेट ग्यास प्रेसर दिस इज डिजेनेरेट ग्यास प्रेसर फर नन रिलेटिविस्टिक इलेक्ट्रोन्स सेकेन्ड टर्मको यहाँ प्रेसरको भ्यालु लियौं डिफरेन्शिएट गर्यौं त्यसपछि फेरि डिफरेन्शियल फर्ममा लेख्यौं यसरी चारवटा टर्मलाई चारवटा प्रेसरको टर्मलाई यहाँ राखेर डिफरेन्शिएट गरेर चारवटा डिफरेन्शियल इक्वेसन लेखेका थियौं लास्ट क्लासमा त्यति काम गरेका थियौं अहिलेसम्म सो दिस इज प्रेसर ग्रेडियन्ट यु नो द प्रेसर दैट्स हाउ यु क्यान डेराइभ प्रेसर gradient expression for pressure gradient. So substituting this you had this sort of expression हामीले यसलाई प्रेसरको ठाउँमा यो राखिदिए पनि डेन्सिटी र टेम्परेचर चाहिँ भेरिएबलहरु अरु सबै कन्स्ट्यान्ट छन् दुईटा टर्मलाई डिफरेन्शिएट गर्न दुईटा टर्ममा सेपरेट हुन्छ you will have a density gradient as well as temperature gradient so you get this sort of expression this is for non degenerate gases एउटालाई मात्रै लिदा सबै लिएर गरे भने यो सबै इक्वेसन जोडिएर आउँछ लामो हुन्छ त्यसैले हामीले
डिजेनेरेट ग्यासेसको लागि नन डिजेनेरेट ग्यासेसको लागि रेडिएसनको लागि छुट्टा छुट्टै पहिले इक्वेसनहरु लेख्यो है so this is for non degenerate gases if you use this pressure this is pressure exerted by the degenerate gases you get this sort of expression यो टर्म लिँदाखेरि हाम्रो यस्तो एक्सप्रेसन आएको थियो so this is for degenerate but non-relativistic electron gas similarly this term is for relativistic electron gas so when applying to this hydrostatic because hydrostatic equilibrium is important this should be satisfied by every layer by the star मात्रैले होइन कि स्टार को हरेक लेयरले यो इक्विलिब्रियम कन्डिसन मेन्टेन गर्नुपर्छ त्यसैले गर्दा बीचमा पनि इक्विलिब्रियम मेन्टेन हुन्छ है प्रेसर ग्रेडियन्ट स्मूथली जानु पर्यो okay so third differential form we had derived this is for relativistic electrons and finally we use this radiation pressure and use the same relation यसरी same relation मा हामीले pressure को different term राखेर derive गरेको तर वास्तवमा यो whole term लाई नै यहाँ राखेर derive गरे भने चाहिँ के हुन्छ भने you have a general expression for any kinds of pressure so what you have to do you have to add all these terms and you have to rewrite all these terms so where the gases can be non-degenerate, degenerate, as well as pressure can be exerted not only by gases, also by radiation. यसरी चारवटा हामीले जोडेनौं अहिले लामो बनाउन सेपरेट इक्वेसन लेख्यौं किनभने यो सेपरेट लेखेर एउटा सिम्पल मोडेल बनाउँदा त्यहाँ कस्तो खालको प्रब्लमहरु देखिन्छ त्यसपछि हामी यसलाई कम्बाइन गर्ने कोसिस गर्छौं सबै इक्वेसनलाई एउटै कम्बाइन गर्ने डिफरेन्शियल इक्वेसनमा लेख्छौं that is we say that is polytropic equation that's Lene Emden differential equation सँगसँगै लास्ट क्लासमा हामीले प्रेसर ग्रेडियन्ट मात्रै नभइकन मास ग्रेडियन्ट पनि लेखेका थियौं है यो त यसैको लागि भयो you have used hydrostatic equilibrium this equation and find density and temperature gradient for different types of stars you have density gradient temperature gradient as well it depends because in this case you have only temperature so you have only temperature gradient but here you see in your equation there is a density profile density r सँगसँगै चेन्ज हुन्छ density profile यो त ग्रेडियन्ट भयो density profile यहाँ छ त्यो सँगसँगै हामीले लास्ट क्लासमा यो इक्वेसन पनि लेखेका थियौं सिम्पल इक्वेसन एउटा स्फेरिकल सेल कन्सिडर गरेर मास ग्रेडियन्ट लेखेका थियौं so we haven't used mass gradient till today हामी यसलाई चाहिँ युज गरेनौं यसलाई नै युज गरेर चारवटा इक्वेसन लेखेका छौं so mass gradient for a spherical body is obviously this is a spherical surface this is gradient that's why density profile should be multiplied हामीले खाली दुईटा तीनटा लाइनमा यो spherical symmetric body को लागि mass gradient लेखेका थियौं है अब यहाँ हेरौं त हाइड्रोस्ट्याटिक इक्विलिब्रियममा dp by dr is proportional to density छ है mass gradient is also proportional to density दुईटैमा density profile छ if you divide this hydrostatic equilibrium by mass gradient then density will be cancelled so at least जुन density स्टार भित्र डिफरेन्ट लेयरमा डिफरेन्ट हुन्छ डेन्सिटी प्रोफाइल थाहा हुनुपर्ने हुन्छ नि तर यो दुईटाको डिभाइड लियौ भने चाहिँ डेन्सिटी क्यान्सल हुँदो रहेछ त्यो डेन्सिटी प्रोफाइल अननोन भए पनि हामी केही कुरा बुझ्न सक्ने रहेछौं so let's check what will happen if we use only these two equations okay okay so you have not used mass gradient equations till date so this is just the summary what you have done what we have done in the last three classes okay now we move forward let's take hydrostatic equilibrium this is pressure gradient minus gmm by r square you should remember one thing do not forget this not only for astrophysics for all kinds of physics in which you use statistical mechanics and your gases can be degenerate or non-degenerate whatever the conditions may be temperature or density maybe your temperature is very low this means you are increasing density to achieve degeneracy okay so pressure decreases outwards in the star pressure at the surface is minimum pressure at the central region is maximum but pressure gradient increases outwards
pressure itself decreases outwards, but pressure gradient increases outwards if density profile is uniform, or say density profile is smooth, or say the density is constant. Okay, so I will also repeat. We need to show this as well. So this is according to mass gradient. यो हामीले अगाडि युज गरेको थियो दुईटै इक्वेसन लियौ अघि मैले भने जस्तै यसलाई डिभाइड गरौँ न डिभाइडिङ फर्स्ट बाइ सेकेन्ड सो डेन्सिटी प्रोफाइल क्यान्सल आउट डेन्सिटी गयो बाँकी मास मात्रै रह्यो यहाँ मास अब इन्ट्रिग्रेट गरे पनि प्रेसर र मासको रिलेसन आउने रहेछ यसमा है स्टारको सेन्टर रिजनमा मास 0 हुन्छ भेरी सेन्टरमा गयो भने त्यो एउटा पोइन्ट हो है सर्फेसमा आइदियो भने आर रेडियससम्म आइदियो भने टोटल मासमा आउँछ है त्यसै सेन्टरमा प्रेसर म्याक्सिमम हुन्छ सर्फेसमा प्रेसर मिनिमम हुन्छ ओके सो dp equals to gm by 4 pi r square dm. Integrating this, I have integrated this. Obviously, we are using our object is star. So that's why we have to integrate from the center to the surface. So at the center of the star, mass is 0. Here you need boundary conditions or upper limits for mass. Here you need limits for pressure. So at the center region, mass is 0. At the surface, or say at small r equals to capital R, you have a total mass of the star. So if you integrate this, you have P at the surface. I mean, here suppose lower minus upper garyo bhane, यहाँ पनि lower minus upper गर्नु पर्छ. Okay, so you have to take one convention. Upper minus lower गर्यो भने यहाँ पनि upper minus lower गर्नु पर्छ. Minus minus cancel हुन्छ. So I have taken it P surface minus P center. So that's why also here I will take P surface minus P center. Or say the mass at the surface minus mass at the center. Okay, so we know that pressure decreases outwards. So this means at the surface of the star pressure is minimum. Pressure is minimum. Let's take just for an approximation, there is pressure. Pressure never goes to 0. But if you compare with the pressure at the center of the star, it can be neglected if you compare. So it is generally 10 to the 4 to 10 to the 6 times stronger at the center. So let's take approximation. Say at the surface, pressure is 0. And obviously at the surface, this small m goes to capital M, means this is total mass of the star because you are going to the surface. This is variable, this is radius of the star. So 0 minus P center equals to, this is again from the surface ma chahi m ra r huncha capital. So if you solve this, you get, अब मैले यहाँ यो equal नै हो तर हामीलाई के थाहा छ भने pressure at the surface is not 0. There is some pressure. So this must be greater than equals to this. Pressure 0 भइदियो भने चाहिँ gm square by 8 pi r4 हुन्छ. Pressure generally surface हुन्छ त्यसलाई पनि add गर्नुपर्छ त्यसको contribution पनि चाहिन्छ. So pressure at the center should be greater than equals to gm square by 8 pi r4. So this is for what? This is to make hydrostatic equilibrium. And this is to satisfy mass continuity relation. Center ma, star ko center ma kam se kam yati hunu paryo. So therefore this expression is the lower limit of central pressure. Star ko center ma kam se kam yati pressure hunai parcha. है अब सन को लागि कति हो रहेछ क्याल्कुलेट गरौँ. सन को हामीलाई मास थाहा छ, रेडियाई थाहा छ, रेडियस थाहा छ है. Pressure at the center of the sun should be greater than this. This is the mass 2 into 10 to the 30 kg. This is very precisely calculated by several means. Last 70 years they calculate garira. So we don't only we know mass of 1,000 and 1,000 of stars as well, very precisely. So to estimate the mass, we have 4 different techniques. The 4 technique le mass determine गरिन्छ. Exactly चाहिने consider high precision level सम्म उही कुरा भयो भने same value आयो भने that's a normal star भनिन्छ. तर कतिपय स्टारहरुमा 4 वटा मेथड मेजर गर्दाखेरि डिफरेन्सेस हुन्छ. तिनीहरु नर्मल होइन, तिनीहरु कम्प्याक्ट स्टार हो, तिनीहरु अर्कै खालको स्टार हो जसमा चाहिँ
gravitational effect चाहिँ अरु चिजले गरेर पनि हुन्छ, probably due to the dark matter or something else. So for the sun, if you calculate this, you get this value, 4.5 into 10 to the 13 Pascal. 10 to the 13, you know, at the surface of the earth, we have 1 Pascal. Right? Atmospheric pressure 10 to the 13 Newton per meter square हुँदो रहेछ. Just एउटा estimate गर्न एउटा range को लागि चाहिँ सम्झिने, sun को center region 10 to the 13 हुन्छ. है? But now we have just discussed about what should be the central pressure, minimum central pressure, because we have assumed pressure at the surface is 0, so that is the lower limit, 4.5 into 10 to the 13 Newton per meter square. Now we move to very important discussion, linear star model. Our density center region ma density high huncha, surface ma minimum huncha. त्यसैले गर्दा सेन्टरमा प्रेसर बढ्दा हुन्छ, सर्फेसमा प्रेसर 0 अथवा मिनिमम हुन्छ. अब सपोज इमेजिन गरौँ न, सोच्न सजिलो लागि डेन्सिटी चाहिँ लिनियरली चाहिँ डिक्रिज हुँदै गएको छ. लिनियरली डिक्रिज हुँदै गयो, सर्फेसमा गइसकेपछि सपोज 0 भइगयो. लिनियरली डिक्रिज एउटा स्लोप कन्स्ट्यान्ट राखेर डिक्रिज भयो. y = mx + c जस्तो इक्वेसन, डेन्सिटी र r को बीचमा त्यस्तो इक्वेसन एज्युम गरौँ. So linear star model, linear भनेको linear equation एज्युम गरे हो डेन्सिटी को लागि, assumes density as a linear function of radius. This is density profile, density as a function of r. So this is density at the central part minus into 1 minus r by r. This is variable, this is radius of the star. So if you put small r equals to capital R, means small r equals to capital R means you are going at the surface. You are mapping at the surface, then this will be 0. This means density is 0. So what you have assumed is, in this equation, density at the central region. Central region means small r is 0. Small r is 0, this is 0. Density at the central region is rho central, which is maximum, and density at the surface is 0. यस्तो खालको लिनियर मोडल हामीले एज्युम गरेको, यस्तो खालको यो y = mx + c यस्तो टाइपको, or mx ± c, whatever. So this is r, so this is r = 0. So if you put r = 0, you have rho = rho central. So you have, this is this rho central, this is at the center of the star, you have assumed, and then in between it decreases linearly. It decreases linearly. When it goes to the surface of the star, this is r = r, small r = capital R, then density reduces to 0. So at the surface it reduces to 0. So in between you have a linear profile. This is linear equation, y = mx + t, c types equation. So let's take this very general case. This is the same thing I have written here. It is assumed that the density at the central region is maximum, which is rho central, and it is 0 at the surface of the star. So this sort of profile is called linear profile. And now let's take mass continuity relation. dm by dr = 4 pi r square rho. So you have a profile, so you should substitute this equation here. So substituting equation first here, your linear density profile, you have this sort of relation. Now integrate this. Integrating for m. Okay. dm मात्रै राख्नु, r लाई उता लगिदियौ किनभने r स्क्वायरहरु छ यहाँ पनि r छ, त्यसैले r मा इन्टिग्रेट गर्नु, दुईटा टर्म छ, यता इन्टिग्रेट गर्नुपर्ने हुन्छ. So dm = 4 pi rho central. Density at the central region is constant, so this can be taken out from the integration. So you have to integrate r square times this factor. Okay. So now integrate from the center to the surface. Let's say this is dm is m as a function of r. You will calculate integration constant later. I have just integrated. I have written this as a function. If you write some absolute value, then you need the limits. So you will do something later. So here I have integrated 4 pi rho central, r square छ एउटा, r cube by 3 भयो, यो r cube हुन्छ, r4 by 4r भयो है. हामीले just
integrate गर्यौं. Now what we do is, okay, एउटा आरक्यूलाई मैले बाहिर आरक्यूलाई बाहिर निकालेर रहेछ है, यो फर्ममा. Now you normalize this. You normalize this equation for a star. You know the limits is always r equals to 0 to r equals to capital R, and mass at the center is 0 and surface is m, capital M. So at the center you have r0, then mass is also 0. If you apply this, you get this relation. M equals to small r को ठाउँमा capital R राख्नु पर्यो. यो 0 हो, 0 0 0 भइहाल्यो. माथि यो अप्पर लिमिट मात्रै राख्दाखेरि कुराकानी हुन्छ. यहाँ पनि अप्पर लिमिटमा m आउँछ. m मात्रै भयो है. यो सबै सब्स्टिट्युट गर्यो भने 4 pi q by 3, यो पनि अब एउटा r क्यान्सल हो, r q मात्रै भयो. यसलाई सिम्प्लिफाई गर्यो भने सिम्पल यस्तो हुँदो रहेछ. Pi r q by 3 rho central. What you have done? You have done nothing. You have just substituted your density profile in mass continuity relation and integrate it and normalize it for a star. Star को लागि normalize गर्यौं हामीले full whole center बाट surface सम्म. So you have m equals to pi r q by 3 rho central. Now what you found? You found the central radius. Sorry, central density. So expression for central density is 3m by pi r q. Okay, so you know the mass of the star. This is the mass of the star, you know the radius of the star. In the case of sun, you know this. So if you substitute mass of the sun and radius of the sun and calculate the value, you are calculating density at the central region assuming linear profile, linear density profile. यदि स्टारमा लिनियरली सनमा लिनियरली डेन्सिटी डिक्रिज हुँदै सर्फेसमा 0 हुने हो भने डेन्सिटी सेन्ट्रलमा कति हुनुपर्छ त भन्दा माससँग प्रोपोर्सनल हुनुपर्छ रेडियस. obviously this is obvious. Density is mass per unit volume, mass per unit volume. So this is the dimension of volume, but you have this factor as well. Okay, so you have this relation. Now you can substitute this expression rho central in your equation 3. Equation 3 भनेको mass profile को equation थियो. अघि हामीले इंटीग्रेट गरेर बीचमा mr equals to pi rho central यसरी राखेको थियौ नि. त्यसमा अब यो rho central normalize गरिसकेर आएको भ्यालु यसमा राखिदिए. So substituting rho central there, this you have you can, if you arrange this, you have r by r q times अब यहाँनिर मैले pi cancel भयो. Probably यो 3 पनि क्यान्सल गर्नको लागि यसलाई पनि बाहिर निकाल्यो. यस यसलाई 3 लाई पनि बाहिर निकाल्यो. 3 पनि क्यान्सल भयो. त्यसैले डिस्कनेक्ट भयो, फेरि आयो तुरुन्तै. यस्तो भयो भने त ठिकै हुन्छ. Okay, now I will share this slide at first and go back. Okay. Okay. Okay, so I believe you are listening me. Sound पनि सुनिया होला, देख्ने पनि होला है. ठीक छ है. Okay, so substituting this in your mass profile, I already explained this. Probably it was not disconnected when I was explaining this. You have a mass profile. So if your density profile is linear, then you have this sort of mass profile. अब यसमा अलिकति विचार गरौँ. Density चाहिँ हामीले linear राखेका छौँ, y equals to mx plus c जस्तो. त्यसबाट mass profile निकाल्दाखेरि mass profile linear आएन, non linear आयो. कसरी भने यहाँ m is y हो. यो y equals to mx plus c मा y र m भने भेरिएबल एउटा मास हो, अर्को r हो, स्मल r हो, अरु सबै कन्स्टेन्ट है. So m is proportional to r. Okay, slide is not there. Black पूरे black थे सर. अब हेर्नु स्लाइड आयो. सर. हाँ सर. Okay.
भयो सर, भयो। अहिले शेयर भयो है? भयो सर। Okay. हजुर सर। So this is your mass profile after substituting this row central. यो इक्वेसन कस्तो छ भने यो r को भ्यालु q छ यो फर्स्ट टर्ममा, सेकेन्ड टर्ममा r को पावर चाहिँ 4 छ. So you have expression like this. This equation is fourth order polynomial in R. Fourth order polynomial in R. So y equals to mx plus c भयो भने त्यो linear straight line भयो. Y equals to ax square plus bx plus c भयो भने second order polynomial भयो. त्यस्तै ax cube plus bx square and so on भयो भने third order भयो. ax4 भयो भने ax4 plus bx cube etc भयो भने fourth order है. यसमा हामीले r को पावर हेर्यो भने फोर्थ अर्डर सम्म छ, थर्ड को पार्ट पनि छ, अरु पार्ट चाहिँ छैन. So this is for this equation you should say this is fourth order polynomial. You had started first order polynomial or straight line for density, but you get fourth order polynomial when you go to the mass profile. है. हामीले फोर्थ order को इक्वेसन ल्यायो भने यस्तो हुन्छ भाइ. mr is proportional to ar4 plus br3 plus cr square plus dr plus c plus e. So this is fourth order polynomial for m because our variable is m in r. So but here in your case you have only these two terms. Okay, so this term we do not have in our equation. This is 0. Okay, हामीले यस्तो खालको पोलिनोमियल पायौं मास प्रोफाइलमा. अब यो पोलिनोमियल फोर्थ अर्डर को पोलिनोमियल भने कसरी चेन्ज हुने हो, सेन्टरबाट सरफेस आउँदा कसरी चेन्ज हुन्छ हामीलाई थाहा छ नि त. फर्स्ट अर्डर स्ट्रेट लाइन भनेको चाहिँ फर्स्ट अर्डर हो, सिधा यताबाट यता स्ट्रेट लाइन हुन्छ. सेकेन्ड अर्डर पोलिनोमियल भने एकचोटी यसरी स्लोप चेन्जिङ स्लोप एउटा हुन्छ त्यहाँ. सेकेन्ड अर्डर पोलिनोमियल माथिको एरो जस्तै यो सेकेन्ड अर्डर पोलिनोमियल हो. चेन्जिङ स्लोप पनि छ, कन्स्ट्यान्ट स्लोप पनि छ. कन्स्ट्यान्ट स्लोप किनभने ट्रेन्ड यतातिर गएको छ, चेन्ज भइरहेको हो. थर्ड अर्डर भनेको के भने चेन्जिङ स्लोप दुईटा हुन्छ त्यहाँ. फोर्थ अर्डरमा तीनटा हुन्छ. ए पनि चेन्जिङ स्लोप हो, बी पनि चेन्जिङ स्लोप हो, सी पनि चेन्जिङ स्लोप. तीन पटक स्लोप चेन्ज हुन्छ. यो कन्स्ट्यान्ट स्लोप हो, y इक्वल्स टु mx प्लस c जस्तो हो. यो चाहिँ नि इनिशियल र फाइनल पोइन्ट तिर मात्रै टार्गेट गर्छ. यसले चाहिँ नि भेरियस चेन्जेसहरुलाई टार्गेट गर्छ, अर्को चेन्जेस नेक्स्ट चेन्जेसलाई टार्गेट गर्छ. यसको मतलब फोर्थ अर्डर पोलिनोमियल इक्वेसन हामीले लेख्ने हो भने स्टारको सेन्टर रिजनबाट यसरी फर्स्ट अर्डरको लागि प्रोबेबली यो होला, सेकेन्ड अर्डर, थर्ड अर्डर, फोर्थ अर्डर यसरी डेन्सिटी प्रोफाइल चेन्ज मास प्रोफाइल चेन्ज हुन्छ. भनेको mass increases and then decreases, again increases, depends upon the value of this A and B. So it's not linear, this is non-linear. एउटै किसिमले भइरहेको छैन. यहाँ फोर्थ अर्डरमा गइसकेपछि चेन्जिङ स्लोपहरुले डोमिनेट गर्छ. But you don't have, interesting thing is that you don't have constant slope. Constant slope नै नभएपछि कतातिर जाने, सर्फेसमा पुग्न सक्छ कि सक्दैन थाहा छैन. त्यही भित्रै नै घुमिरहन पनि सक्छ फोर्थ अर्डर पोलिनोमियल. So this sort of problem is with this equation. So now we work out for pressure profile. So you see, you have a very absurd fourth order polynomial equation in which the changing slope, there are two changing slopes, A and B, in your equation. Okay, and so at least two times slope will be changed, maybe increase and then decrease or something else. So there is no general trend because this slope is 0. General trend ile batauncha, general trend नै छैन यसमा. Okay, now we move to pressure profile. हामीले mass continuity relation use गरेर mass profile निकाल्यौं. अब hydrostatic equation use गरेर pressure profile निकालौं है. So you know this expression dp by dr equals to minus gm r rho r by r square. So you have mass profile already calculated. अघि हाम्रो फोर्थ अर्डर पोलिनोमियलमा आएको थियो नि, त्यो यहाँ सब्स्टिट्युट गर्नु पर्यो. डेन्सिटी प्रोफाइल इज गिवन, यो यहाँ राख्नु पर्यो. Okay, so just you have substituted mass profile by your expression, this expression, and this is your density profile that we have assumed for linear model. Okay, यस्तो खालको रिलेसन हो. यसलाई अलिकति सिम्प्लिफाई गरौँ. कन्स्ट्यान्टहरुलाई बाहिर निकाल्दियौ. यहाँ रो सेन्ट्रल छ, अर्को रो सेन्टर स्क्वायर हुने भयो रहेछ. एउटा ब्र्याकेट यहाँ रहेछ है, यहाँ डेन्सिटीको पनि छ
यो मासबाट आएको ब्राकेट पनि छ जसमा आरहरू छन् यिनीलाई मल्टिप्लाई गर्यो भने अभियसली चारवटा टर्म हुन्छ दुईवटा टर्म चाहिँ स्क्वायरको टर्म हुन्छ आर स्क्वायर दुईवटालाई फेरि हामी एउटै टर्म बनाउन सक्छौँ सो सिम्प्लिफाइङ दिस okay I have not simplified right now now I have integrated this integrating this similar to previous I have written only pressure profile here we will give unit we will normalize it later and these are constants so you have to integrate this part 4r by q भनेको 4r square by 2 हुनु पर्थ्यो 2 6 हो त्यस्तै rq by 3r 4rq by यो r3 ले मल्टिप्लाई हुनु पर्छ 9r and this is rq so r4 by 4r square and I have written here integrating constant c okay so this is what you have integrated you have substituted mass profile which was fourth order polynomial and your density profile which is a straight line and integrated this to get pressure profile using hydrostatic equilibrium okay so now again you normalize pressure for a typical star so at the surface of the star radius is r and again you have assumed at the surface pressure is minimum the pressure is 0 for simplicity because density is 0 because in your model you have assumed in linear stellar model you have assumed density 0 at the surface if there is no density then pressure should be 0 so your assumptions regarding density compel us to say pressure is 0 at the surface so substituting this or normalizing that equation यो इक्वेसनमा हामीले यो कुरा राख्यौं भने प्रेसर एट द सरफेस 0 त्यसरी राख्यौं भने यसलाई प्रेसर एट द सरफेस 0 एट द सरफेस r इक्वल्स टु क्यापिटल R सरफेसको लागि यो भ्यालुहरु राख्यौं भने यो यसको भ्यालु थाहा हुन्छ इन्टिग्रेटिङ कन्स्ट्यान्ट you can calculate integrating constant okay yes r cube by r यो r क्यान्सल भयो यहाँ पनि r स्क्वायर सबै r स्क्वायर है यसलाई सिम्प्लिफाई गर्ने इन्टिग्रेटिङ कन्स्ट्यान्टको भ्यालु थाहा हुन्छ यसलाई मैले सिम्प्लिफाई गरेर सबै राखेर रहेछ यसमा so c equals to this is your constant integrating constant this should be constant so c equals to 5 pi by 36 gr square rho central you also know rho central यसको एक्सप्रेसन हामीले अगाडि निकालेको थियौ you can substitute it here so substituting this in equation 6 भनेको यही इक्वेसन हो यसमा अब यो c को भ्यालु राख्नु पर्यो नि इन्टिग्रेटिङ कन्स्ट्यान्टको हामीले नर्मलाइज गरेर c को भ्यालु पत्ता लगायौं अनि अब यसमा यो राख्छौं अनि फेरि रिअरेन्ज गर्छौं अनि बल्ल अगाडि बढ्छौं so substituting this there you have pressure profile in this way this is constant you have to manage this inside this is this bracket अब यसलाई मैले 5 pi by 36 लाई भित्र राखिदिदा यहाँ gr स्क्वायर रो सेन्ट्रल स्क्वायर थियो यहाँ पनि g रो सेन्ट्रल स्क्वायर छ r स्क्वायर लाई भित्रै राखिदियौ हामीले 5 pi यो pi यहाँनिर अलरेडी छँदै छ so you can insert this 5 by 36 r square you have to put it here rest term is here okay यसरी हामीले लेख्न सक्दा रहेछौं यो भनेको प्रेसर प्रोफाइलको एक्सप्रेसन हो यसलाई अलिकति सिम्प्लिफाई गरौँ अझै यहाँ दुईटा टर्म छ rq को प्रोबेबली rq लाई एउटै टर्म बनाए मैले प्रोबेबली है यहाँ मैले लेखेको ओके यहाँ यस्तो ब्र्याकेट रहेछ ओके so if you simplify this you will get this part 7rq by 9r यसलाई एउटा टर्म बन्यो अब तपाईको कस्तो इक्वेसन भयो भने प्रेसर pr is proportional to this is constant this is also constant you have constant term and then r square rq r4 अघि जस्तै फोर्थ अर्डर पोलिनोमियल नै आयो तर फोर्थ अर्डर पोलिनोमियलमा r4 पनि छ rq पनि छ r स्क्वायर पनि छ एउटा इन्टरसेप्ट पार्ट पनि छ यो इन्टरसेप्ट पार्ट र स्क्वायर पार्ट चाहिँ अघिको मास प्रोफाइलमा थिएन त्यहाँनिर rq र r4 मात्रै थियो okay so now again what I did is I just take it out 5r square by 36 लाई बाहिर निकाल्ने जबरजस्ती है यहाँ 1 राखिदिए 1 राखेर यसलाई अरेन्ज गरे 36 लाई 5r स्क्वायर राख्नु पर्यो सबैतिर यो बाहिर निकालेछ सबैतिर मैले जस्ट रातोले त्यही इन्डिकेट गर्यो अब यसलाई सिम्प्लिफाई गरे भने यहाँ 3 36 छ 5 छ 5 into 3 so this you will have
24r square by 5r square, 28r cube by 5r. तल सबै 5 5 5 आउँदो रहेछ है. 5r square, 5r cube, 5r4. If you rearrange this, okay. So this is your pressure profile. This is your required expression for pressure profile. भनेको सेन्टरबाट सर्फेसमा आउँदा यदि डेन्सिटी लिनियरली आउँछ भने मास पोलिनोमियली आउँछ फोर्थ अर्डर, प्रेसर पनि पोलिनोमियली हुँदो रहेछ, यो पनि फोर्थ अर्डर. फरक के छ? यो पनि फोर्थ अर्डर नै भयो. फरक के छ अघि र यसमा? यसमा चाहिँ नि एउटा यो टर्म मात्रै मिसिङ छ. This is 0. This is the general expression for fourth order polynomial. You have R4 term, RQ term, R square term as well. Okay, so you have all changing slopes. The changing slope, but you don't have constant slope. Constant slope छैन भने त्यो चाहिँ टार्गेटेड कुनै एउटा पर्टिकुलर ठाउँमा अथवा सर्फेसमा जान नसक्ने हुन्छ, नसक्ने पनि हुन सक्छ. You see, but you have intercept as well. Intercept पनि छ तपाईसँग. You intercept, you have 4 terms, 1, 2, 3, and 4 here. So this is relatively better equation. But here is a lacking of constant slope term. That's why again, you have to say, this is fourth order polynomial. It is difficult to understand what sort of change is there inside the star. So different direction ma star ko center region bada different density linearly decrease bhaye pani pressure चाहिँ different direction मा different type decrease हुन सक्छ. Changing slope चाहिँ यसमा अझै बढ्ता छ. Therefore the nature of curve depends upon the coefficients. A, B, C मा depend गर्छ. The central limiting pressure can be obtained by putting R equals to 0 in equation 7. अब linear density profile linearly गइरहेछ भने सेन्टरमा कति प्रेसर होला भनेर पत्ता लगाउनलाई यो R equals to 0 राखिदियो भने सेन्टरमा R 0 हुन्छ. स्मल r राखिदियो भने सेन्ट्रलको प्रेसर हामीलाई यसमा थाहा हुन्छ. र अघि हामीले जुन प्रेसर निकालेको थियौ नि हाइड्रोस्ट्याटिक इक्विलिब्रियम मास कन्टिन्युटी रिलेसन मेन्टेन गर्नको लागि रेशियो गरेर त्यो प्रेसर यो प्रेसरको बीचमा रिलेसन के हुन्छ त्यो पनि निकाल्न सकिन्छ. यो चाहिँ लिनियर डेन्सिटी प्रोफाइल एज्युम गरेर आएको सेन्ट्रल प्रेसर हो. त्यो अगाडिको प्रेसर चाहिँ प्रेसरलाई क्यान्सल आउट गरेर वाट एभर द नेचर अफ द प्रेसरलाई क्यान्सल गरेर इन्टिग्रेट गरेर आएको प्रेसर थियो. सो इफ यु सब्स्टिट्युट r equals to 0, you have a pressure which is equals to central pressure for the star which obey linear stellar model which exhibit linear density profile equals to 5 pi g by 36 rho central square r square. Okay, so rho central is 3m by pi r cube. हामीले अगाडि क्याल्कुलेट गरेका छौं. So substitute this. If you do this, if you simplify this, you get central pressure due to linear stellar model is 5 gm square by 4 pi r4. Okay, so if you compare with this, you can compare with the central pressure, central limiting pressure. That was central limiting pressures which we discussed before starting this linear stellar model. Okay, यहाँ मैले कम्पेयर गरेको छु कि छैन थाहा छैन, तर त्यो न्यूमेरिकलमा चाहिँ एउटा छ, दुईटालाई कम्पेयर गरेर यो प्रेसर कति बढी हुन्छ त्यो डिस्कस गर भनेर. This is required minimum pressure needed in the star that obeys linear stellar model. Okay, so temperature profile, हामीले mass profile निकाल्यौं fourth order polynomial, density pressure profile निकाल्यौं fourth order polynomial. अब temperature profile मा जाऊ. Temperature निकालौं, सेन्टरबाट सर्फेसमा टेम्परेचर कसरी भ्यारी हुँदै जान्छ. Density linear राखेका छौं. Temperature profile can be calculated either by using non-degenerate gas pressure, because you know non-degenerate gas pressure depends on temperature. Degenerate gas is independent of temperature. Okay, degenerate gas pressure is independent of temperature. Radiation pressure depends on temperature. So you have two different ways to calculate temperature profile. Either you should use non-degenerate gas pressure. Only the non-degenerate gas contributes pressure, and also the radiation contributes pressure. Okay, and temperature, non-degenerate gas depends on temperature, radiation pressure depends on temperature. Let's take non-degenerate gas. Let's assume temperature profile contributed by non-degenerate gas in this star. So because degeneracy pressure is independent of temperature, let's calculate temperature profile due to non-degenerate gas. So you have this very short equation. Pressure P equals to
rho kT by mu r, mu mh, rho kT by mu mh. त्यही इक्वेसन थियो नि नन डिजोइन्ट ग्यास प्रेसरको, त्यसैलाई मैले टेम्परेचरको लागि लेखेँ mu mhp by k rho, because P equals to rho kT by mu mh. This is the same. Now you see, you know pressure profile. You have already calculated pressure profile, which is fourth order polynomial. You can substitute it here, and you already have density profile. So substitute those little bit longer expressions. For pressure, you have this sort of expression. This is pressure profile, PR, and density is linear. So density यहाँ तल linear छ, त्यसैले हामीले यसलाई माथि लगाऊ -1 राखेर त्यसलाई अनि फर्स्ट orderसँग binomial expansion. So substitute these two, and if you simplify, मैले यहाँ केही पनि गरेको छैन, खाली constant part लाई यता राखिदिएको छ. रो सेन्ट्रल स्क्वायर थियो, यहाँ रो सेन्ट्रल छ, एउटा रो सेन्ट्रल क्यान्सल भएछ, अरु सबै कन्स्ट्यान्ट हो. यो माथिको त्यही पार्ट हो, यो तलको 1 - r by r लाई माथि यसरी लगिदियो. अब यसलाई एक्सपान्ड गर्दियौ भने हायर अर्डर नलिने, हायर अर्डर लियो भने के हुन्छ भने अझै चाहिँ r स्क्वायर by r स्क्वायर, r क्यूब by r क्यूब यस्तो टर्महरु आउँछ, हायर अर्डर टर्म आउँछ. पोलिनोमियल झनै कम्प्लिकेटेड भएर हायर अर्डर पोलिनोमियल जान्छ. यसै यो r ले मल्टिप्लाई गरेर r5 मा गइराछ अहिले. झन् लियो भने त r6, r7, 8 यस्तो. जति हायर अर्डरमा गयो त्यति चाहिँ नन लिनियर ट्रेन्ड देखिन्छ है. लिनियरिटी हराउँदै जान्छ नि त पोलिनोमियलको अर्डर डिक्रिज इन्क्रिज भयो. सो लेट्स टेक अप टु फर्स्ट एप्रोक्सिमेसन. यो माइनस यहाँ प्लस हुने भयो. ओके, सो लेट्स टेक अप ओन्ली अप टु फर्स्ट एप्रोक्सिमेसन. फर्स्टसम्म त लिनै पर्यो, यो डेन्सिटी प्रोफाइल यहाँसम्म त राख्नै पर्यो नि है. एन्ड मल्टिप्लाई इट. Obviously you have one additional r, you have to multiply with this r. So you'll have up to temperature profile up to r to the power 5. Okay, so r to the power 5, and also I have probably rearranged everything here in this equation. You have r, r square, r cube, r4, and r. You have everything in this equation. You also have constant slope term. So this is the beauty of temperature profile. So temperature profile is relatively well understood. This means whatever the nature of the curve, but curve advances toward the surface, you have a constant slope in this equation. Okay. So this is the required temperature profile according to this model. This is the fifth order polynomial. So your changing slope is now A, B, C, and D. You have 4 different changing slope, but you also have constant slope. This means whatever the change is, but you are advancing, you have a certain trend for the changes. This trend is carried away by this tan theta part, this slope part, okay, or slope part. And this is intercept, you also have intercept. So which is, this equation is perfect. You should say this is higher order polynomial with a certain trend. So only in temperature profile you found a trend. In mass profile, you have fourth order polynomial without trend. Also in pressure profile, no trend, fourth order polynomial. Little bit improvement is there. So the central, similar to the previous, अगाडि पनि हामीले यहाँ RR 0 राखिदियौं भने त central temperature थाहा हुन्छ नि त. सेन्टरमा कति टेम्परेचर हुन्छ, केले गरेर, नन डिजोइन्ट ग्यास प्रेसरले गरेर. हामीले यो एक्सप्रेसन नन डिजोइन्ट ग्यास प्रेसरको बारेमा प्रेसर एज्युम गरेर गरायौं है. So the central temperature is, you have to substitute r equals to 0, small r equals to 0 at the center, and also writing expression for rho central. And simplifying this, you have this sort of relation, 5g mu ms. यो चाहिँ एकदमै इम्पोर्टेन्ट पनि हो, किनभने यस्तो खालको यो सब्जेक्ट जिआरई मा मैले 2 पटक 3 पटक सोधेको यो देखाएको छु. सेन्ट्रल प्रेसर एक्जर्टेड बाइ द स्टार. किनभने यो सबै कुराहरु चाहिँ हैन ग्रेजुएटमा पढाइ हुन्छ है. लिनियर मोडल, इभन पोलिट्रोपिक मोडलको केही पार्ट पनि पढाइ हुन्छ जनरल फिजिक्समै. किनभने लिनियरिटी बाट नन लिनियर जाने बाटो हो यो है. So this is the minimum temperature required at the central if star obeys linear stereo model. If density decreases linearly from the center to the surface, now we need to calculate a temperature profile. Again, temperature profile considering radiation pressure. Non-rigid gas ले गरेर हुने temperature profile calculate गर्यौं.
अब रेडिएसन प्रेसरले गरेर हुने पनि क्याल्कुलेट गर्नुपर्छ है दुईटैलाई हामीले एड गर्यौं भने ओके ओके दिस इज व्हाई दिस goes out okay mouse चल्यो होला okay now I have written this for temperature को लागि यो टेम्परेचर लाई लेख्दाखेरि त 3 यता लाग्नु पर्यो 3 by this a to the power this to the power 1/4 चाहियो यस्तो पावर भइदियो भने हामीले लग लियो भने बेटर हुन्छ so what I have done is I have written expression for temperature and then taking log I have taken log both sides गरे भने रिलेसन यस्तो टाइपको आउँछ अब यहाँ नि र कन्स्ट्यान्ट पार्ट पनि छ कन्स्ट्यान्ट पार्ट सेपरेट हुन्छ है यसो दुईटा टर्ममा यो कन्स्ट्यान्ट पार्ट सेपरेट पार्ट चाहिँ जहिले पनि त्यतिकै बसिरहन्छ सो डोन्ट केयर दिस पार्ट दिस इज एन एडिसनल स्टफ दिस कम्बाइन्स दिस इन स्लोप सरी इन्टरसेप्ट केही छ भने यसैमा एड यताको इन्टरसेप्ट यता आउँछ होला सो log tr equals to so you have pressure profile you know pressure profile so substitute pressure profile here log भित्र गयो okay you need only pressure profile here you don't because radiation pressure is independent of temperature but you know you have calculated pressure profile using density profile you have calculated pressure profile using mass profile so this leaves the information regarding linear scalar model it is not required to have density here this is our required temperature profile due to radiation pressure. The central limiting temperature due to radiation can be calculated by substituting small r equals to 0. If you substitute small r equals to 0, you have this sort of expression. So you can calculate T central equals to exponential or say the 10 to the power all. This is its base is I have taken this is natural log so its base is e. So all this goes to the e to the power something if you calculate T central. Okay, so if you have this sort of very simple profile, density profile, linear profile, density centrum 0 छ, surface sorry centrum maximum छ, linearly density घट्दै गयो स्टार को रेडियस मा भित्र इन्टेरियर रिजनमा त्यसपछि सर्फेसमा आइपुग्दाखेरि डेन्सिटी 0 भयो सेन्टरमा म्याक्सिमम सर्फेसमा 0 लिनियरली चेन्ज हुँदै गयो यस्तो खालको एज्युम गरे हो लिनियर एज्युम गरे हो यस्तो खालको छ मास कसरी चेन्ज हुन्छ त सेन्टरबाट यहाँसम्म आउँदा सेन्टरमा भेरी सेन्टर रिजनमा मास नहोला त्यसपछाडीबाट लिनियरली हुन्छ हुँदैन पोलिनोमियल हुन्छ जे पाए त यसरी घुमेर हुन्छ है लिनियर कन्सिडर गर्दाखेरि पनि यस्तो कस्तो खालको पोलिनोमियल प्रोफाइलहरु आउँछ मासको लागि पनि प्रेसरको लागि प्रेसर पनि पोलिनोमियल चेन्ज हुन्छ लिनियरली त फलो नै गरेन है पोलिनोमियल पनि हायर अर्डरसम्म गयो चेन्जिङ स्लोप मात्रै रह्यो यसमा कन्स्ट्यान्ट स्लोप पनि छैन टेम्परेचरमा आयो भने पनि टेम्परेचरमा आउँदाखेरि अलिकति राम्रो के हो भने चेन्जिङ स्लोप यहाँनिर छ सरी कन्स्ट्यान्ट स्लोप छ so whatever the fluctuations ultimately it advances towards the direction means it gives some sort of direction like properties so direction like means it gives some sort of isotropic behavior inside the star directional information दियो भने चाहिँ isotropic isotropy is direction alike and anisotropy is direction like होइन direction different direction फरक भइदियो भने anisotropy हुन्छ okay similarly you calculated temperature profile for assuming radiation pressure contributed by radiation pressure this is for non-degenerate gases and degeneracy pressure exert only at the interior part central region मात्रै हुन्छ very central part मा एकदमै सानो concise very dense region मा है so त्यसरी त्यो इन्टिग्रेट गर्दा सरफेस सम्म डिजेनेरेसी हुँदा पनि हुँदैन that's why they do not contribute as a whole they do not contribute temperature of the star it contributes only pressure okay so these are the limiting pressure exerted by the star exerted by the central part of the star and this is the limiting temperature
exerted by the star due to non-degenerate gases, and due to degenerate gases you have central temperature given by this expression. यसरी हामीले linear density profile assume गर्दा पनि कति धेरै complexity आयो है यसलाई verify गर्नै सकिदैन. This is just for discussion. It's not easy to find mass profile and pressure profile inside the star. That's why यसले के इन्डिकेट गर्छ भने स्टारमा डेन्सिटी लिनियरली नै गएको छ भने पनि मास र प्रेसर चाहिँ आइसोट्रोपिकली एडभान्स हुँदैन, एनाइसोट्रोपिकली हुन्छ. एनाइसोट्रोपिकली हुन्छ त भने डिबेट. एनाइसोट्रोपी भनेको डिरेक्सन अलाइक, डिरेक्सनसँग मतलब छैन, डिफ्रेन्ट डिरेक्सन र डिफ्रेन्ट ट्रेन्ड छ. तर त्यस्तो हुँदैन, कम्प्लिटली एनाइसोट्रोपी हुँदैन, कम्प्लिटली आइसोट्रोपी हुँदैन, समवेयर इन बिट्विन आइसोट्रोपी एन्ड एनाइसोट्रोपी. That is called polytropic behavior. So we define polytropy. What is polytropy and how polytropy goes to isotropy in limiting condition, how it becomes, because in physics, in linear physics, we used to discuss either isotropy or anisotropy. But in realistic case, where you have process, whether that process evolves continuously or stochastically. Events can occur stochastically also, suddenly पनि appear हुन सक्छ, discrete behaviorहरु जस्तो किसिमले भए पनि कि चाहिँ आइसोट्रोपी हुनुपर्छ कि एनाइसोट्रोपी हुनुपर्छ. तर रियल केसमा, रियल केसेसहरुमा दुईटै हुँदैन है. Realistic केसमा चाहिँ in somewhere in between you have to approximate to go to the isotropy, or you have to make some approximation, some modification to go to anisotropy. So how to address such approximation, how to deal with the length of or the scale of those approximations, this will be defined by one very beautiful concept, that is polytropic concept, and one very important relation that is completely different from what you have studied, special functions, what you have studied green function. It's something different that can make your solution, to the solution analytical as well, numerical as well. Okay, so in the next class we will begin. यहाँ मैले सानो एउटा न्यूमेरिकल राखेको छु, यसलाई अलिकति सल्भ पनि गरेको छु. डेन्सिटी प्रोफाइल लिनियरली नै राखेको छु, यहाँ अलिकति लिनियरली चाहिँ फरक राखेको छु, यहाँ 3 फ्याक्टर बढ्ता राखिदिएको छु के भनेको डेन्सिटी सर्फेसमा त 0 हुन्छ, सेन्टरमा म्याक्सिमम हुन्छ, द्याट्स ट्रु. तर बीचमा चाहिँ डेन्सिटी घट्ने स्लोप चाहिँ फास्ट छ. यसमा अलि बढी डेन्सिटी फास्ट, अघि चाहिँ लिनियरली थियो, अहिले लिनियरली नै हुन्छ तर अलि फास्ट डेन्सिटी डिक्रिज हुन्छ. यहाँ कन्स्ट्यान्ट टर्म इन्ट्रोड्युस गरिदियो भने त्यो कुरा यसले इन्डिकेट गर्छ. 1/3 यहाँ इन्ट्रोड्युस गरिदिएको छ. यस्तो भइदियो भने के हुन्छ भने यो न्यूमेरिकल हो, यो बुककै न्यूमेरिकल हो, अगाडिको जस्तै हामीले गर्ने हो. यो फाइन्ड द सेन्ट्रल डेन्सिटी मात्रै भनेको छ. अब केही प्रोसेसले सबभन्दा पहिले मास प्रोफाइल लिने, इन्टिग्रेट गर्ने, नर्मलाइज गर्ने. पहिले सुरुमा मास निकाल्ने सेन्ट्रल रिजनको है, या नर्मलाइज अहिले गरिरहेछ. अनि मास निकालिसकेपछि यसबाट सेन्ट्रल रिजनको डेन्सिटी थाहा हुन्छ. सो डेन्सिटी एट द सेन्ट्रल पार्ट इज दिस. यो सिम्पल इक्वेसन न्यूमेरिकल हो र यो पार्टमा पोलिट्रोपी कम्प्लिट भइसकेपछि मात्रै हामी न्यूमेरिकलहरु गर्छौं. यो पार्ट सबभन्दा इम्पोर्टेन्ट पार्ट हो फर्स्ट सेमेस्टरको, भनेको लिनियर स्टेयर मोडेल, पोलिट्रोपिक मोडेल. पोलिट्रोपिक मोडेल हामी 3टा, सबभन्दा पहिले हामी डिफरेन्शियल इक्वेसन डेराइभ गर्छौं. यी सबै प्रब्लमहरुलाई एड्रेस गर्ने एउटा प्यारेन्ट इक्वेसन, त्यसलाई हामी लेने एम्देन डिफरेन्शियल इक्वेसन भन्छौं. यो इक्वेसनको एनालिटिकल सल्युसन यो कस्तो टाइपको इक्वेसन हो, होमोजिनियस हो कि इनहोमोजिनियस हो, यसको एनालिटिकल सल्युसन हुन्छ कि हुँदैन, न्यूमेरिकली कसरी क्याल्कुलेट गर्ने, त्यो सबै डिस्कस गर्छौं एउटा क्लासमा, नेक्स्ट क्लासमा. त्यसपछि हामी पोलिट्रोपिक मोडेलमा जान्छौं, लिनियर स्टेयर मोडेल छोडेर है. पोलिट्रोपिक मोडेल हामी कमसे कम 2टा पोलिट्रोपिक मोडेल डिटेलमा, 3वटा भनौं, 3टा पोलिट्रोपिक मोडेल डिटेलमा 3वटा डिफरेन्ट क्लासेसहरुमा हामी लामो कुराकानी गरेर डेरिभेसनहरु गरेर 3टा केसमा, न्यूट्रन स्टारको लागि पनि, इलेक्ट्रोन डिजेनरेट स्टार जसमा चन्द्रशेखर लिमिट क्याल्कुलेट गरे हो, व्हाइट ड्वार्फको लागि पनि, र नर्मल स्टार, सन लाइक स्टारको लागि पनि, 3टैको लागि हामी पोलिट्रोपिक मोडेल जुन चाहिँ लेने एम्देन डिफरेन्शियल इक्वेसनको सल्युसनबाट आउँछ, त्यो सल्युसन, जनरल सल्युसन जुन हुन्छ, त्यो सल्युसनमा सर्टेन प्यारामिटर, सर्टेन भ्यालुलाई
अनि त्यसलाई हामीले ट्युन गर्दै भने कहिले हामी नर्मल स्टारमा जान सक्छौँ, कहिले हामी उता जान सक्छौँ। र जुन खालको इन्कन्सिस्टेन्सिज देखियो लिनियर स्टेयर मोडेलमा त्यो इन्कन्सिस्टेन्सीहरू सल्भ हुन्छ। यदि हामी पोलिट्रोपिकमा गयौँ भने ती इन्कन्सिस्टेन्सिजहरू देखिँदैन। एन्ड पोलिट्रोपिक मोडेल त्यसरी सबै स्टारहरूलाई स्टारको सेन्ट्रलदेखि सर्फेससम्म के कसो छ भनेर पोलिट्रोपिक मोडेलबाट डिस्कस गरिन्छ। पोलिट्रोपिक इन्डेक्सको भ्यालु डिस्कस गरिन्छ। त्यसको लागि सबभन्दा पहिले हामी म्याथमेटिकल फर्मुलेसन गरौँ। अहिले हामीले जुन प्रब्लमहरू देख्यौँ नि, लिनियर एज्युम गरेको छ डेन्सिटी, तर अरू सबै कुरा भताभुङ्ग भएको छ, डिरेक्सनल एनाइसोट्रोपिक जस्तो आइदिएको छ है। टेम्परेचरमा मात्रै चाहिँ प्रेसरमा पनि एनाइसोट्रोपी नै छ भनौँ, धेरै खालको चेन्जेस, 4वटा चेन्जिङ स्लोप छ। कन्स्ट्यान्ट स्लोप भए पनि हामीले कुनै पर्टिकुलर रिजनमा मात्रै गएर हेऱ्यो भने त्यहाँ त कताबाट जान्छ, कति डिक्रिज इन्क्रिज के हुन्छ थाहा हुँदैन है। So that's why we need to have a deterministic equation. And so that's why another formulation is important to deal with the system. र इन्ट्रेस्टिङ कुरा त भित्र के छ, कसरी पोलिट्रोपीलाई सेटिस्फाई गरेको छ भन्ने कुरा पनि अब्जर्भेसनली भेरिफाई गरेछ, धेरै पटक भेरिफाई गरेछ नि, धेरै पहिलेदेखि है। किनभने भित्र त हामी जान सक्दैनौँ, सर्फेसमै सक्दैनौँ, कुनै पनि स्टारको सनको त केही पनि सकिँदैन है। कसरी सक्छ त भन्दा त्यहाँबाट सनबाट आइरहेको कुराहरू, सनबाट के आउँछ, स्टार इमिट्स इलेक्ट्रोम्याग्नेटिक रेडिएसन अफ अल पोसिबल वेभलेन्थ्स, सबै रेडिएसन निकाल्छ, सबै वेभलेन्थको निकाल्छ है। त्यसलाई हामीले हाम्रो एटमोस्फियरले के एब्जर्भ गर्ला, कुनै डोमिनेटिङ हामीनिर आउला, इन्फ्रारेड हामीनिर सबभन्दा बढ्ता आउँछ सर्फेसमा, 52% इन्फ्रारेड, 48% अबाउट नट 48 एक्ज्याक्टली 47 point something% अप्टिकल, थोरै पर्सेन्ट आउँछ अरू अल्ट्राभायोलेट र लङ्गर वेभलेन्थहरू पनि, रेडियो वेभलेन्थ पनि थोरै आउँछ, लेस देन 0.5%। जो हाम्रो एटमोस्फियरबाट क्रस गरेर आउने हो, एटमोस्फियरले एब्जर्भ गर्ने कुराकानी होला, अल्ट्राभायोलेट सीलाई बीलाई एब्जर्भ गर्छ। सनले एक्सरे इमिट गर्छ, गामा रे गर्दैन, तर एक्सरे कम्प्लिटली चाहिँ एब्जर्भ गर्छ एटमोस्फियरले। जो सबै स्टारले सबै वेभलेन्थहरू इमिट गर्छ, त्यो निस्केको कुरालाई क्रिटिकली एनालाइज गरेर स्टडी गर्ने एउटा बाटो हो। अर्को बाटो के हो भने सनले त्यो बाहेक पनि इलेक्ट्रोम्याग्नेटिक रेडिएसन बाहेक पनि मटेरियलहरू पनि इजेक्ट गर्छ। सनको सर्फेसमा जुन खालको हिटिङ टेम्परेचर ग्रेडियन्ट छ, त्यसमा चाहिँ त्यहाँ चार्ज पार्टिकलहरू एक्सिलेट भएर करेन्ट फ्लो हुन्छ, त्यो करेन्टले म्याग्नेटिक फिल्ड क्रिएट गर्छ, त्यहाँ ह्युज म्याग्नेटिक स्ट्रमहरू डेभलप हुन्छ, म्याग्नेटिक स्ट्रमहरू, सोलर स्ट्रम भन्छौँ, सोलर एक्टिभिटी भन्छौँ। त्यसले गर्दा म्याग्नेटिक लाइन्स अफ फोर्सेसहरू कनेक्टै हुन सक्ने अवस्था हुँदैन, किनभने टेम्परेचर भेरिएसन गएर, किनभने सन स्पट्सहरूमा टेम्परेचर हाई हुन्छ। Why sun spots? So you can read it, you can, so there is a temperature difference. Because of that temperature difference, magnetic lines of force cannot connect, magnetic lines of force disconnect. जहाँसम्म कनेक्ट हुन सक्छ त्यहाँसम्म मटेरियलले जान दिँदैन, म्याग्नेटिक फिल्डमा इनर्जी स्टोर गर्छ। तर जहाँसम्म ठुल्ठुलो सोलर प्रोमिनेन्सेसहरू फ्लेयरहरू निस्किन्छ, अनि त्यो फ्लेयरहरूमा म्याग्नेटिक लाइन्स अफ फोर्स कनेक्ट हुँदैन, कनेक्ट नभएको ठाउँमा त्यहाँनिरको मटेरियलहरू चाहिँ बाहिर फाल्छ, सनले फाल्छ। सोलर सिस्टममा मटेरियलहरू एभ्री सेकेन्ड सन इजेक्ट सोलर मटेरियल, द्याट इज कल्ड सोलर एक्टिभिटी। त्यो फालेको मटेरियललाई स्टडी गरेर त्यसलाई जियोम्याग्नेटिक स्ट्रम भनेर भन्छौँ है। त्यसलाई हामीले हाम्रो ठाउँमा हाम्रो लाइन अफ साइटमा स्टडी गर्छौँ, त्यसको लागि सेटेलाइटहरू राखेको छ, स्पेस स्टेसनहरू छ। त्यो स्टडी कि त मटेरियललाई स्टडी गर्नु पर्यो कि रेडिएसन स्टडी गर्नु, त्यसपछि त्यो दुईजना कनेक्ट गरेर कसरी त्यो सर्फेससम्म आइपुग्यो, सेन्टरबाट सर्फेससम्म आइपुग्यो, सर्फेसबाट नै फालेको हो। सो यु हेभ टु गो ब्याक टु सेटिस्फाई, यु हेभ टु एक्स्ट्रापोलेट द थिङ्स टु सेटिस्फाई एभ्रिथिङ। अल्टिमेटली यु नो sun radiates electromagnetic radiation, and we know what is the luminosity of the sun. How much flux is emitted from the sun per second? We know exactly. How much flux emitted from the luminosity is total flux emitted by the star. So we have calculated very precisely since last 100 years or 120 years regarding the total flux emitted from the star or total flux density emitted from the star. यस्तो कुराहरू बाट हामीले भित्र के छ थाहा हुन्छ, हामी ब्रिज बनाउँदै जान्छौँ। इभन सेन्टर रिजनमा कस्तो खालको न्युक्लियर रिएक्सन भइरहेछ, थर्मोन्युक्लियर फ्युजन के भइरहेछ, त्यहाँ कस्तो खालको बर्निङ छ,
कुन रेटमा बर्निङ भइरहेछ, एनर्जी प्रोडक्सन कुन रेटमा छ, त्यहाँ के पार्टिकल इमिट हुन्छ, त्यो इमिट भएको पार्टिकल त्यही भित्र बस्छ कि सनबाट बाहिर निस्किन्छ, सबै कुराहरू हामीलाई सनको स्टारको बारेमा अलमोस्ट एभ्रिथिङ वी नो एभ्रिथिङ अबाउट स्टार टिल डेट। अहिलेसम्मको साइन्सले स्टार भित्रको कुराकानी कसरी, स्टार बाहिर मौसममा जाँदा कसरी, स्टारको अर्बिटल र स्टार कस्तो कसरी स्टार फर्म हुन्छ, स्टार फर्मेसनमा चाहिँ केही इस्युजहरू अहिलेसम्म अननोन छ स्टार फर्मेसनमा। र स्टारको स्टेलर स्टारको कोरोनामा टेम्परेचर कोरोनल मास इजेक्सन कसरी हुन्छ, त्यसमा धेरै युनिभर्सिटीमा धेरै रिसर्च भइरहेछ, धेरै पैसा छ त्यहाँ, फन्डिङ बढ्दा छ स्टार कोरोनल मास इजेक्सनमा। त्यस्तै अर्को धेरै इम्पोर्टेन्ट एरिया चाहिँ हो स्टार फर्मेसन। स्टार फर्मेसन हुँदाखेरि केही इस्युजहरू छन्, दुईवटा इस्यु छ, त्यो पछि हामी डिस्कस गर्छौँ, अर्को सेमेस्टरमा छ, त्यो इस्युजहरू अनसल्भ छ। Otherwise, everything we know about the star, but we don't know about other things, say the compact star, or say if there is dark matter inside or at the atmosphere of the star. So we don't know many things about the galaxy. Galaxy में धेरै कुराहरू छ. Galaxy contains star, galaxy contains interstellar gases, galaxy contains dark matter. So we know many things about star. We know little things about interstellar gases. We know very little, almost nothing about dark matter. We don't know how these three interact with each other. So there are several things that we need to understand in the future. Okay, मैले अहिले स्टप गरेँ भाइ.